saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV? Nĩsyelilika mwendonĩ wa saa 1:30 wa kelĩ wa matukũ 18 mwei wa katatũ mwaka wa 2025. Nĩna ũkethana na ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Sharon Ndinda nĩwe ũkũnenga vilingi kwa nzĩa ya meko, na mbee twĩamba kũnenga maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ũla ũnaĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya budget mbungenĩ nene Ndindi Nyoro kũneena ĩtina wa kũvetwa mwanyanĩ ũsu. Archbishop wa Diocese ya Mombasa Kĩvuva Mũsonde kwasya kana silikalĩ ya Kenya yĩendete naĩ maũndũnĩ onthe. Ngavana Mutula kwathana kũsukumĩĩa kũthambw'a kwa ũsĩ wa Thange kumana na mauta ala metĩkie vo na kũete mĩisyo. Na ngwatanĩo ya Kenya na Netherlands kũsyaa matunda, kũete ũtethyo ũtandĩthyanĩ, ũtalii na ũĩminĩ. Vilingi wa maũvoo. Twĩambĩlĩlya, ũla ũnaĩ mwene kĩvĩla nzamanĩ ya mbunge ya budget mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro kwa ĩvinda ya mbee nĩweeyumĩlya wandanĩ kũtheesya ene nthĩ ĩũlũ wa mũũngamo wake silikalĩnĩ ĩvindanĩ yĩĩ itulumo sya kĩũteti na ũtongoi syendee kwĩkinyĩa. Ũneeni ũũ wĩũka syumwa mbĩtu kuma avetangwa ũtongoinĩ wa budget mbungenĩ nene. Nyoro nĩwaweta ndaakonw'a nĩ silikalĩ nthĩnĩ wa ũneenany'a na ũtwi wa kũmũvetanga mwanyanĩ ũũ, na ũnyanya wake na President William Ruto ũendee kwonza kuma yĩla President wamwĩkisye nza mũnini wake Rigathi Gachagua mwainĩ wa 10 mwakanĩ mũvĩtu. Benjamin Mwaka ena maũvoo. Nthĩnĩ wa kĩkalo kĩ mwanya na andĩki ma maũvoo, Nyoro nĩwavithũa kwa ĩvinda ya mbee kana moalyũku ma kũmũvetanga kuma ũtongoinĩ wa budget matwaĩĩw'e atesĩ ona vanini, na ona ndesĩ nĩkĩ ũnavetangiwe na mwanya wake kũnengwa mũyumbe wa ODM Samuel Atandi kuma Alego Usonga. A very difficult question on why I was replaced. I also don't know. And I am saying it in good faith. I didn't come here to accuse anyone today, or I only came to set the record straight. No one in the leadership of our coalition, from whichever position, has ever called me in regards to the position, in regards to what I need to do better, in regards to what I need to change, in regards to things that needed to be done in a different manner. It is an intense position. It requires you to work very hard, sometimes to the neglect of your constituents. And therefore, I would only wish the current chairman all the best as he steers the committee forward. As a human being, I wish him all the best. And I want to say that I am grateful for the chance I have had. Ona ũu wĩ o vo, nĩwavithũa kana ũnyanya wake na President William Ruto nĩ mwonzu vyũ, na nĩvatonyekana masemba ma kũmũvetanga kuma kĩvĩlanĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua mwakanĩ mũvĩtu nĩmo mwambĩĩo wa ũthũ woo. Nyoro ndaaĩkony'a kana kũneenea nesa ĩsũthĩ yĩĩ yonthe ya kũmwĩnũkya Gachagua. The last discussion I had with the president of the country, the last political discussion, either a chat or a discussion, as it were, was before October of last year. And I would not want, and you permit me to do that, not to discuss any further about any leader. Na ona kũtw'ĩka mũũngamo wake ĩũlũ wa ũteti wa Rigathi Gachagua usũe kĩvindu kingĩ, Ndindi Nyoro nĩwalũmĩlĩĩlya ndena ũthũ o na ũmwe na Gachagua na nĩ anyanya, vala yu ũkũweta ĩvinda yavika akatangaasa mũũngamo wake wa kĩũteti kwa ũtheu ateũthingithĩka. I respect everyone. I mean, I'm one of those people who believe there's no person who becomes a leader by just being fetched from wherever. there is always a process they go through. Because I am one, I know. And therefore, in terms of, you've asked the relationship between the president and the former deputy president, the position I hold is that I respect every leader. And I could have things I need to talk about. I could have reservations on decisions made, but I don't think it has been within my role to talk about those things, especially in public. And I also know that there are expectations of people on what we should say, when and how. I get messages every day on what I should do and how I should do it. And it is not the appropriate time today for me to talk about those other things. And I am here as a Kenyan. I speak when I want to speak. I know we have interacted in many forums. We know each other person's character in terms of where they need to invoke courage, where they need to invoke whatever they need to say. And I know for sure, you know, I'm not shy to say anything that I feel I need to say. Na katĩ wa syĩndũ nene ila wakathĩĩa aineanĩie ĩvindanĩ yake ta mwene kĩvĩla nthĩnĩ wa nzama ya budget nĩ ũandĩkĩthya wa alimũ mbee wa 46,000 ma junior secondary, JSS, na yu enda ũtongoi mweũ wa budget wĩoveka vyũ kũlĩ kũthĩnĩkĩa mathiĩ ma nthĩ, kũminũkĩlw'a kwa mĩlati mingĩ ya maendeeo ĩla ĩkwamĩte, o ũndũ ũmwe na kũandĩkwa kwa maovisaa ma ũiiti ma UHC, vala kwa vanene wavũthĩĩsye ateti ala methĩĩtwe maimũvũa kwa kũmũkonany'a na ũaany'o ũte na wĩthĩanu wa budget kwa kwonoesya maendeeo na ilovia syonthe kĩlĩo yũmbe kya Kiharu. The projects you saw in Kiharu, majority of it that we have done in our learning institutions, I actually did in my first term. In my first term, I was a member of a committee called Regional Integration. Every politician have their own brand of politics. Myself, I do not answer evil with evil. Neither do I answer insults with insults. Basically, we are all different. And I don't want to purport to know better what I am not. But out of the things we did, among the few that I'm very, very proud of is the confirmation of the JSS teachers to permanent and pensionable terms. It gives me a lot of satisfaction, and especially given that I took it as my burden to make sure that that was done. The issue of public debt is a major challenge. The issue of stalled projects is a major challenge. So, there are many things that are a work in progress. There are other very important things like confirmation of other people who work for government, like the UHC staff. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Archbishop wa Diocese ya Katoleki ya Mombasa, Martin Kivuva Musonde, nĩwaweta kana kũvikĩa vau nthĩ ya Kenya yĩendee naĩ nthĩnĩ wa mbonge kĩvathũkany'o sya ũthũkũmi. Musonde eweta maũndũ ma vata ta ũiiti na kĩsomo nĩmavalũkĩte na kwonza, na no nginya silikalĩ yĩkase kwaĩlya maũndũ ala makonetye ene nthĩ. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kũũya Isinga, Kangundo, kaũndĩnĩ ya Masakũ, Musonde ĩngĩ nĩwakũlya atongoi ma kanisa kũendeea kũkosoa silikalĩ na kũleana na maũndũ ala mathũku no kana kũtũngĩanĩa nthĩ ya Kenya vamwe. Boni Mutisya na maũvoo. Bishop Martin Kivuva aelesya kana maũndũ maingĩ mainamba ũtuma na kĩũthũkũmi vaa Kenya, na mũno mũno mũvĩanĩ wa ũiiti ũla wĩthĩĩtwe na maũnyungunyĩsyo maingĩ katĩ wa ene nthĩ, na ĩngĩ mũvĩanĩ wa kĩsomo. Mambo ya nchi yetu sote tunajua kwamba hali, mashua haijatulia, kwamba mambo fulani fulani yanaweza kuonekana naenda vizuri kuanzia IEBC, kuna mpangilio wa kuiunda, hiyo ni hatua nzuri. Twashukuru. Kuna mambo mengi bado ambayo tunayatazamia yakamilike. Kwa mfano, haya mambo ya SHA, haya mambo ya elimu, haya mambo ya, kwa ujumla, kitengo cha afya. Watu wanateseka mahospitalini bado. O na kwĩthĩwa atongoi ma makanisa methĩĩtwe maineenea kĩĩ, nĩwamyenda silikalĩ ĩkĩĩthye kana ilovia ila ivathĩwe mĩvĩa ya kĩsomo na ũiiti nĩsyatũmĩka ũndũ vaĩlĩte, na kana mwene nthĩ kũeka ũnyamaa, na athũkũmi namo kũeka ũkoma kana kũtĩĩa mawĩanĩ kũkosa ilovia kana ũthũkũmi ũte mwaĩlu. Juzi kama maaskofu tumeongelea mambo mengi, hasa kuhusu haya ya afya, mambo ya kitengo ambacho ni cha finance, hela kunaonekana zinatembea mkono huu, mkono ule, mwishoni za mwacha mwananchi hayawani, hajapata faida yake. So, kama maaskofu wetu Katoliki, na kawaida tunavyozungumza, sisi twapenda jambo linalozungumziwa ni serikali liwe laweza kufanya kazi. Kama ni SHA ifanye kazi. Kama ni jambo la elimu, iwe pia imetengewa hela inahitajika ili kitengo kile kiweze kujiendelesha bila kuwa na wasiwasi, watoto kurudi nyumbani, walimu kugoma. Tĩsisye ũvoo wa ũlũsani, ufisadi, nũndũ nũtumie mbee mĩtũngi yitũ ya mbesa ĩng'ala, na kũla inaendaa ikaseũvisye, ĩmwe ĩseũvisye, ĩngĩ ĩneseũvya, na weew'a andũ mayolotana, mambĩĩe kũwetwa na masyĩtwa na ila makuĩtwe, ũkakũlya, "Ii mũndũ akuĩte avi yaku?" O na akeka myaka ya naĩ, esa ĩkata. So let's pray, na tĩikwatya naitũ tĩamũa. Nĩkwĩthĩwa kwĩna syama kĩvathũkany'o sya kĩũteti vaa Kenya, nĩweta kana ikethĩwa syĩ kĩndũ kya kũete mwanĩko kwĩ ene nthĩ na atongoi vaa Kenya, ateo atongoi onthe maete ũmwe na kũĩkĩĩthya kana nĩmaete maũndũ ala matonya kũtwaa nthĩ ĩno ya Kenya na mbee. Sasa tunaona vyama vikiungana, vikisambaratana, vikiunganika tena. So mwananchi, tega macho, tega masikio. Lakini kumbuka, lazima tuangalie uongozi unaoleta uwiano, upendo na kurudisha nchi yetu katika hali ya kushirikiana. Hatutaweza kushinda kwa kupigana au kupora mali. So, na serikali nayo tuwaambieje tena ambalo tujawaambia? Mnajua nia yetu turudishie Kenya yetu iwe sawa. Na tumeanza siasa za vyama ni sawa, lakini je, ni muda unaofaa? Je, tumejitafakari ya kutosha? Na je, tunataka nini Kenya yetu iwe kesho? O ĩngĩ, ĩkũlya ndongoi sya makanisa iketĩkĩle kũeka ũkosoa silikalĩ, ateo syĩendee ũkosoa na kũlũnga maũndũ ala meoneka mena maweku, na kana mwene nthĩ ndakaendee na ũnyamaa na kũkũnĩka nĩ maũndũ kĩvathũkany'o na ũthũkũmi wa silikalĩ. Sisi ambao tunalenga mambo ya imani na dini, tuendelee kusukuma nchi yetu kusonga mbele katika hatari ambazo tunaziona, watu kuporwa, watu kunyongwa, watu, ujambazi wa barabarani. Hatujui watoka wapi, lakini inaonekana hali hii itaweza kuleta hali mbaya tusipoichunga. Twataka maaskofu wametolea Kenya tuipendayo ni Kenya ambao mwananchi halalamiki, haumizwi, haogopi, anafanya kazi yake kisawa. So tunaomba jamani, tujaribu tuwezavyo vile kwamba Kenya irudi hali ya kazi, hali ya kushirikiana na hali ya makundi mbalimbali wakiungana, si kwa vita, iungane kwa ukweli na usawa. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni nĩkwĩthĩwa yĩsukumĩĩa mũvĩa wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko wa NEMA na kambunĩ wa mauta wa Kenya Pipeline kũthesya ũsĩ wa Thange ũla kĩw'ũ kyake kyathokoaniw'e nĩ mauta ala metĩkie kumana na kũvũthũka kwa pipe sya kambunĩ wa KPC kĩsionĩ kĩu na kũtia ene nthĩ na indo mena mawũũ kĩvathũkany'o myaka 10 mĩvĩtũku. Ũu waumbũlwa nĩ ngavana wa kaũntĩ ĩsu Mutula Kilonzo Junior kavindanĩ kĩla watambũka kĩsionĩ kĩĩ kũthũima ũndũ kĩendee ĩtina wa mauta asu kũvũthũka, vala waweta o ĩngĩ silikalĩ ĩsu nĩkwĩthĩwa ĩisukuma kana ĩisukumĩa ene nthĩ ala maũmĩie nĩ kenda maikakwate wasyo. Kennedy Mũlinge na maũvoo. Julius Mwanya Mũindi nĩ ũmwe wa ene nthĩ ala maathĩrĩkie vanene kumana na kwĩtĩka kwa mauta aa ũsĩnĩ ũũ wa Thange myaka 10 mĩvĩtũku, mwakanĩ wa 2015. Vaitũelesya mĩthenya kauta ĩtina wa kũtũmĩa kĩw'ũ kya ũsĩ ũũ akwatiwe nĩ mathĩna ma ĩvu me vau kũtavĩka nthakame na ĩvu yake kwimba kũvikĩa kwĩ ũmũnthĩ. Nĩ na matukũ kuma nawaa yatwĩe nambĩĩe kũtavĩka nthakame. Namũtwaa na sivitalĩ, natwawa Wote. Numa Wote, Nasyoka nasangwa mbesa mpaka nathi Germany. Nathi neekwa vau. Nĩũtiwa nĩ nthakame yuma vanene. Nĩmandiitanga noka nĩw'a nesa ĩ. Vasaitha noka nĩw'a nesa. Noka ĩngĩ nasyokewa ĩngĩ. Kwĩanana na ũkũsĩ wa ene nthĩ ĩngĩ nĩ kana ũũ ũla wamekalile nĩ wa mbio, ĩtema vamwe na mavũi, thĩna ũla ũtakwatĩte andũ me oka, ĩndĩ pia indo syoo kũvikĩa imwe syoo kũsyaa tũvuno. Vala namo ene nthĩ masiiwe kũvanda mĩũndanĩ yoo kumana na mĩthanga ya mĩũnda ĩkwĩtha yathĩrĩkie nĩ mauta asu. Mbanga ĩla yĩthĩawa yĩvo nĩ ya mĩĩ, yaani kũwa daily, daily, kĩla ĩvinda. Ũyĩthĩa kũi nĩ vinya, ũyĩthĩa o na too, vesaa ũlea kwona too o na ũmwe, ũkathi ũkya ũsalukĩtye. Mo mawau maĩ mesĩ andũ vaa mũsyĩ. Eka nyie nĩ nyoka, nĩyaemesye andũ aingĩ, nĩwona, na o na mũthemba wa indo weethĩaa syĩ serious, o na ingĩ nĩasya inasyawa moko me kĩthũi. Ngavana Mutula Kilonzo Junior, ũla kĩĩ kĩkitĩka waĩ seneta wa kaũntĩ ya Makueni, elesya kana mũvĩa wa Kenya Pipeline, ũla wa NEMA, nĩmanengetwe mwolooto wa kũĩkĩĩthya kĩw'ũ kya ũsĩ ũũ nĩkyathew'a, kĩndũ kĩla kĩtaaĩsa kwĩkĩka. Vala yonany'a ũndũ kĩw'ũ kya ũsĩ ũũ kĩilye kĩyonany'a kĩna matialyo ma mauta asu, aweta silikalĩ wake nũkwĩthĩwa ũisukuma mĩvĩa ĩsu kũkũna wĩa woo ũndũ vaĩlĩte. Ukiangalia maji ambayo yanachukuliwa katika eneo hizi, hizi pits, maji yanakaa namna hii. Hii ni kumaanisha kwamba maji haya si masafi na maji haya bado yako na mafuta. Na jambo hili ni jambo ambalo tutachukua kama county government ya Makueni, tuhakikishe kwamba wale ambao ni jukumu lao kusafisha mto huu wamesafisha mto huu na warudi hapa wafanye kazi ambayo inatakikana. Ĩũlũ wa kĩenda mĩvĩa ĩĩ na mũno ũla wa Kenya Pipeline kũtũngĩa ene nthĩ wasyo ũla malikĩte wĩ vau indo syoo kwema kũvanda mĩũndanĩ yoo, ũwau wa mĩĩ yoo vamwe na kwasya endwa moo. This is an injustice to the people of Thange, and it is an injustice that has happened for 10 years. I'm not even sure whether the leakage stopped, because for the pipeline that is here, and from the time I was in the Senate, is 15 feet under at the junction of the river. For the water to come out looking like this, it just means anything below and upper looks this bad. And this is something that we are going to address. That's why the team is here, so that we find a solution as to how we will confront NEMA and the Kenya Pipeline to comply with the Environmental Management Act, EMCA, on matters the polluter must pay. Kyumwa kĩĩ kĩsio kĩĩ kĩthĩwa kĩithika ene nthĩ elĩ ala maũĩe kumana na mauta asu na matiwa nĩ thayũ. Mũtongoi TV kuma Thange Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũisonga na mbee, mũsumbĩ wa Netherlands, King Willem Alexander, o ũndũ ũmwe na Queen Maxima nĩmavikĩte vaa nthĩ ya Kenya kwa ndambũka ya mĩthenya ĩna ya kĩũthũkũmi, vala ũmũnthĩ e mũamba na Mũsumbĩ William Ruto meekĩa wĩw'ano wa kũtetheesya kũkĩlya mĩvĩa ya ũtalii, ũĩmi, o ũndũ ũmwe na ũtandĩthya ĩseso ĩla yatwaĩw'a kũya State House mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nthĩ ii ilĩ na ila syĩthĩĩtwe na ũnyanya kwa ĩvinda yĩasa kwĩanana na asumbĩ aa nĩ kana nĩmew'anie kwĩka mĩtalatala ĩla yaĩlĩte no kana ene nthĩ ma nthĩ ii syelĩ kũtetheka. Lina Mũsangi ena maũvoo. Onena nthĩnĩ wa ĩseso ĩla yatwaĩswe State House, Mũsumbĩ William Ruto nũwetie kana ngwatanĩo ĩĩ ya nthĩ ya Kenya vamwe na ĩla ya Netherlands ta ĩkwĩthĩa yĩũtetheesya nthĩ ĩĩ ya Kenya kwa maũndũ atatũ ala mamina kwĩkĩa wĩw'ano wenda MOU nthĩnĩ wa maũndũ makonetye ũtandĩthya, ũĩmi, o ũndũ ũmwe na ũtalii. We have signed an MOU that establishes a framework for dialogue on trade and investment between Kenya and the Netherlands, creating a joint trade committee to facilitate and foster bilateral trade and investment. This will ensure a more structured, dynamic engagement between our business communities, unlocking new opportunities in key sectors and leveraging on the partnership and the friendship that already exist between the business communities of our two countries. Strong and equal relationship that has developed between our countries across a broad range of areas. We work together successfully in many different fields. As trading partners, as partners for security and stability, as investors in sustainable development, as problem solvers in the food and water sectors, and, not least, as like-minded countries in the United Nations. Mũsumbĩ nũwetie kana ĩseso yĩĩ ta ya vata mũno na vala mathĩna maingĩ mekwĩthĩwa mothĩnĩkĩwa vaa Kenya, kĩĩ kĩũtetheesya mwene nthĩ. We have signed an MOU to strengthen collaboration in other areas. And further to these agreements, we have signed a letter of intent that marks a significant step in addressing critical water infrastructure needs in Kenya. This includes an investment for the development phase of the Naivasha Special Economic Zone Water Supply and Sanitation Project. I did explain to His Majesty that the government of Kenya has expanded the space and land available for Naivasha Special Economic Zone from 1,000 acres to 6,000 acres. Atongoi aa ma nthĩ ii ilĩ nĩmeũweta ngwatanĩo ya nthĩ ii maũndũ makonetye maendeeo nĩyĩthĩĩtwe vo kwa ilungu ĩasa, na vala meũweta ta mekũendeea na kũĩkĩĩthya kana ndũũ ĩĩ nĩyakamĩĩa kwa kũĩkĩĩthya nĩyaete maendeeo kwĩ nthĩ syonthe. By the operational sphere of our embassy in Nairobi, our largest mission in Africa, whose activities extend across the entire region. Our diplomatic ties go back more than 60 years, and Kenya's extraordinary development over those decades has been highly impressive. Consolidate our partnership, we have directed our ministers of foreign affairs to convene bilateral political consultations tomorrow to define their clear pathways for cooperation in regional peace and security, climate change, multilateral engagement, and strategic development partnerships. These discussions will provide a structured framework for tackling global challenges together and strengthening our diplomatic ties. Ndambũka sya mũsumbĩ ũũ wa Netherlands, King William Alexander na Queen Maxima syambĩĩsye mũthenyanĩ wa Wakwambĩlĩlya na syĩkwatĩsya kũthela kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mũsyaĩĩsya mwendwa, tũilekany'a na maũvoo asu make Lina Mũsangi, twambe kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Jishindie chap chap. Ni nini hizo nashinda lakini? Ala, mado, pesa bana. Alafu tena, sio kushinda tu, ni kumultiply stake yako mara tatu. Kuna tiketi tano hapa za kuchagua. Yaani tiketi ya kwanza unachagua na 20 bob, tiketi ya pili na 40 bob, tiketi ya tatu na 60 bob, na tiketi ya nne na 80 bob. Alafu usisahau kuna golden ticket yenye unaweza shinda hadi 3000 Kenya shillings, na unacheza na amount yoyote between 81 bob na 100 Kenya shillings only. Kumbuka, kwa tickets zote unashinda instantly na unawekewa pesa instantly. Hesabu inaweza kuwa ngumu, lakini si hesabu ya kumultiply pesa. Stake inakuwa times 3. Kuchoose box ni rahisi sana. Una dial *220*22#, alafu unafuata steps zenye zinakuja za kuchagua box. Imagine, hata sio lazima ukuwe na credo. Tumekurahisishia kushinda. Dial *220*22# saa hii upate mado kwa urahisi sana. Jishindie Chap Chap is regulated by the Betting and Licensing Board of Kenya, BCLB number 000945. Betting can be addictive. Persons under the age of 18 not eligible. Bet responsibly. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleete, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matukũ asavaa, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũteti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya. Mũnini wa County Commissioner wa Yatta James Chacha nĩwamaĩkĩĩthisye ene nthĩ ma Kĩmangũ ĩla yĩ Kĩthimanĩ Yatta ũsesei mwĩanu kuma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kũendeea na mbee ĩtina wa kĩsio kĩĩ kwĩthĩwa kĩkũmbĩlĩtwe nĩ mũkululya wa syĩko sya ũng'ei. Ene nthĩ vaa kwĩsĩla MCA woo Paul Mwanzia Muli nĩmendekethya kwakwa kwa kĩsese kya volisi vaa nĩ kana kũtetheesya kũmina ũvungũlu wa mũuo. Nĩ nthĩnĩ wa ũmbano ũla wĩmaetete vamwe ene nthĩ na nzama ya ũsesei vaa Yatta ũla watwaĩw'a sokonĩ wa Kĩmangũ, ene nthĩ mayendeka kũkwatĩanĩa kũkũna livoti sya ũsangĩli. Ben Mũsaũ nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Kumana na wongeleku wa syĩko sya ũsangĩli Kĩthimanĩ nĩ Yatta kauntinĩ ya Masakũ, na mũno mũno sokonĩ wa Kĩmangũ, yu nzama ya ũsesei ĩtongoew'e nĩ mũnini wa county commissioner wa vaa James Chacha nĩyatwaĩĩsya ũmbano na ene nthĩ nĩ kana kũmantha ũsũngĩo wa kũtũngĩĩa mũuo. Fau ya kwanza tutaifanya hata kama ni mwezi huu ya kuleta askari wapi? Hapa. Zamani kulikuwa na administration police ambao walikuwa kwa kila chief. Si mnakumbuka? Ambapo walirudi wakatolewa, ikaundwa kikosi inaitwa SIPU. Wakati SIPU iliundwa, wale wengine wote wale walitolewa kila mahali walirudishwa kwa Kenya Police. Si mnajua hiyo habari? Wakati walirudishwa kwa Kenya Police, tena wananchi wakaanza kulia. Wakasema, "Hawa administration police walikuwa wanatusaidia huko vijijini, maana wako kila mahali, kwa chief, kwa kila mtu." DC Chacha nĩwamaĩkĩĩthisye ene nthĩ ma Kĩmangũ kana ũsesei mwĩanu kuma yu nwĩtha ũisyokethya kũendeea ĩtina wa kĩsio kĩĩ kwĩtha kĩkũmbĩlĩtwe nĩ mũkululya wa syĩko sya ũng'ei. Imeisha. Yaani hata kukanyaga tu hapa, hiyo shida imefanya nini? Imeisha. Tunaelewa? Kukuja Yatta, hiyo shida ni kama imeisha Yatta yote, hata hiyo Matumu nasema. MCA wa vaa Kĩthimanĩ Paul Mwanzia Muli nĩwendekethya kũtũmwa kwa maovisa ma volisi vaa nĩ kana kũtetheesya kũmina ũvungũlu wa mũuo. Ya kuitisha askari hapa imekuwa too much. Na hiyo nilikuwa nataka niongee na sauti ndogo. Imekuwa tu. Na najua Mungu alikutuma kutoka mahali ulikuwa ukuje kutuletea askari hapa Kĩmangũ. Najua Mungu amekutoa mahali ulikuwa ukuje kutibu shida ya Kĩmangũ. Na kama umesikia the whole story ile tumeanza hapa, hii baraza ungemaliza na 2 seconds kusema, "Hawa askari nimekuja na wao, wasirudi, wabaki hapa." Ni hivyo. Hiyo ndio tumekuwa tukifight. Na kama they are not enough, mimi niko na gari, uko na gari, my friend hapa ako na gari, watumane wengi. Nake OCPD wa Yatta Suleiman Nzovu nĩwamenda ene nthĩ kũkwatĩanĩa na maovisa ma volisi nĩ kana kũkũna livoti sya ũsangili. Kama uko na information yoyote ama uko na ujumbe wowote unaona utasaidia kuweka usalama Kĩmangũ, kwa mfano iko mhalifu unamjua, kindly just come and tell us. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Kĩthimanĩ Kĩmangũ, kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. County Commissioner wa Kitui Kipchumba Ruto nĩwatongoesye ĩseso ya kũaa lĩu kwĩ aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu Kitui, Mwingĩ na Mũtomo kĩlĩlonĩ kya kũmakwata mbau ĩvindanĩ yĩĩ ya Ramadhan. Ĩseso yĩĩ nĩ ya kũĩkĩĩthya kana mbaĩ ya Kĩsilamu yĩna lĩu wa kwĩana ĩvindanĩ yĩĩ ya mwei mũtheu wa Ramadhan, nĩ kana mendesye mboya syoo mate kwĩkũmbĩlwa nĩ mathĩna o na amwe ma lĩu. Aineena ovisinĩ wa Assistant County Commissioner kũũya Manyenyonĩ, Kitui kya Katĩ, Ruto nĩwathingĩlĩĩla kana silikalĩ nĩyĩĩkĩĩthĩtye mũuo ĩvindanĩ yĩĩ kũĩkĩĩthya nĩmatwaĩĩsya mboya syoo na mũuo vate kũlikĩlĩĩlwa. Onesmus Kyalo ena maũvoo. County Commissioner wa kaunti ya Kitui Kipchumba Ruto nĩwavingũa ĩseso ya kũnyaĩĩkya lĩu wa ũtethyo kuma kwĩ silikalĩ nene ũla ũũthi kũla kwĩ aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu ĩvindanĩ mendeesye na mboya sya mwei wa Ramadhan, no kana kwĩthĩwa na lĩu wa kwĩana ĩvindanĩ yĩla meũvingũa mboya isu. Lĩu ũũ wanyaĩĩkw'a vaa mũsyĩnĩ wa Kitui Mwingĩ na kũya Mũtomo Kitui kya ĩtheo, na kũla kwĩthĩĩtwe kwĩna wingĩ wa aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu. We have received 310 bags of rice, each is 50 kilos. Then we have received 260 bags of beans, each is 50 kilos also. And we have distributed across the major towns where Muslims are found, Mwingi town, Kitui town, Mutomo, and then the surrounding environments within those three towns within Kitui County. The purpose of giving them relief to the Muslim community, brothers and sisters, is to enable them to fast. And then after fasting, they'll be able to get food during the time of iftar and suhoor. That is at sunrise and at sunset. Aineena na andĩki ma maũvoo maovisinĩ ma mũtetheesya wa County Commissioner Kitui kya Katĩ kĩsionĩ kya Manyenyoni, Kipchumba nĩwaweta kana maũndũ ma ũseseei nĩmambatĩtw'e no kana kũnenga aatĩĩi aa ma ndĩni ya Kĩislamu ũseseei wa kwĩana ĩvindanĩ mendeesye mboya na mũno masaanĩ ma ũtukũ. We have said we are going to protect them and nobody will molest them. The police officers will patrol around the mosque, around their homes, and along the roads where they'll be passing to and fro the mosques. So we are going to provide them maximum security to the Muslim community so that they'll be able to pray and to fast. So we are going to heighten and beef up security within the urban centers so that they'll enjoy their fasting, their spiritualism during the holy month of Ramadan. Mũũngamĩi wa aatĩĩi aa ma ndĩni ya Kĩislamu nũelesya ũtanu aiweta kana lĩu ũũ nĩ ũtethyo mũnene kwa aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu vala amwe methĩĩtwe mailĩtwe nĩ ngalama sya mĩkalĩle na kwaĩwa nĩ kya kũya. Kwa niaba wa Waislamu wa Kitui, tunashukuru sana serikali kuu kwa kutuletea iftar, chakula cha mwezi wa Ramadhani ambao kinaliwa watu wakishafungua usiku, jioni. Alhamdulillah, tunashukuru tumepata chakula kwa wingi, mchele, maharage. Watu wetu wamefurahi sana, na kupitia pia kwa commissioner ambaye amefanya makubwa kuleta watu wote pamoja ili wapate futari hii siku ya leo. Twashukuru. Namo ala matetheka na lĩu mendeka kũĩkĩĩthya nĩmanenge ala angĩ avinyĩe nĩ nzaa mateũmathooesya, o tondũ methĩĩtwe maivundĩsw'a kwĩanana na mũĩkĩĩo woo. Mimi sisitizo langu zaidi ni kwa wenzangu tuliopata chakula hiki, tumepewa ili tunufaike sisi wenyewe. Kama umeona umepata cha kuzidi, mwenzako pia naye ana njaa, mgaie, usimuuzie. Tusipate habari ya kwamba hiki chakula kimeuzwa, kwani pia ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Ndilivoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Mũvea wa NCA, National Construction Authority, nĩwakomana na ene ianda kĩvathũkany'o sektanĩ ya waki mũsyĩnĩ wa Mombasa kũmamanyĩsya mwamũlo mweũ wa kwaka wa mwaka wa 2024. Mwamũlo mweũ na ũla ũnavĩtũkĩthiw'e ũnambĩĩe kũthũkũmĩthw'a ĩtukũ yĩmwe ya mwei ũũ, na wĩthĩwa ũyĩũngamĩa mwamũlo ũla watwĩe vo kuma mwakanĩ wa 1968. Godana Hagura, memba wa bodi ya waki nthĩ yonthe, nĩwasya kana mwamũlo ũyũ nũkũĩkĩĩthya kũseũvw'a kwa mĩio kauta ya waki. Angelina Musee na maũvoo. Kwĩanana na Engineer Godana Hagura, nĩ kana kodi ĩĩ mbĩe ya maũndũ ma waki ya 2024 yoosie mwanya wa ĩla ngũũ ya kuma mwaka wa 1968, aweta kana ĩnambĩĩsye kũthũkũmĩthw'a mweinĩ ũũ wa katatũ mwakanĩ ũũ wa 2025, ĩtina wayo kwĩthĩwa yambĩĩsw'e mwakanĩ mũvĩtu. This is a building code which came into effect to replace the 1968 code so as to better manage the built environment, and it's the responsibility of NCA. So basically the code was published on 1st March 2024, and it came into effect on 1st March 2025. So NCA has started the sensitization aspect to sensitize the participants in the built environment, contractors, the engineers, the professionals, the general public about the new building code. Nũkũweta kana ĩvanĩte kũĩkĩĩthya kana mĩao ĩla yaĩlĩte ya maũndũ ma waki nĩyaatĩĩwa na ũtũmĩi wa syĩndũ ila syaĩlĩte sya kĩwango kya ĩũlũ sya waki. The code is an improvement from the previous one. When we got independence, we adopted the British system. In 1968, under the local government, we just adopted what we had that time. That one was very prescriptive in the sense that it even identified the material you are using, the construction material. It was very limited. But this one now is more sustainable, environmentally friendly way of doing construction, so that the materials which are used, so long as you can prove that that material meets the required standards, then you can innovate. So it allows the innovation in the built environment, it allows for safety, for sustainability, in the sense that we take into account the issue of climate change. You have a structure, then you can make use of the available resources in terms of lighting and all that without having to go into the system of you have to always provide the electrical lights and all that. Nĩumya wĩtano kwĩ ene nthĩ kũatĩĩa mĩao ĩla yaĩlĩte ya maũndũ ma waki nĩ kana kũsiĩĩa mbanga sya kĩla ĩvinda sya myako kwomoka na kũete wasyo, vala ĩngĩ waweta kana nĩmakũvikĩĩa kũĩkĩĩthya kana syĩndũ ila ikũtũmĩka nĩ ikũvikĩĩa kũendany'a na mawalyũku ma nzeve. Kwa hii sheria tumeweza kuweka mikakati ya wale wote wanahusika vile wataweza kushirikiana. Unajua, ukiwa na mjengo, kwanza utaenda kwa county government ndio upewe approval. So lazima uhakikishe ya kwamba ile mjengo, pengine pale unajengea, umefuata sheria taratibu. Na iende kwa NEMA pia waangalie, wahakikishe mambo ya mazingira. Nikija kwa sisi NCA tunahakikisha ya kwamba wale professionals wamehusika ni watu wako na ile ujuzi inahitajika, na kila mmoja amesema ya kwamba yeye kweli amehusika na atachukua jukumu. Na pia tutaangalia yale ambaye pengine materials zale zinazotumika na kila kitu ifanyike katika hali ambayo kila mmoja atawajibika na hakutokuwa na hiyo pengo. Mara nyingi ukiona. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee, maovisa eũ ma kĩkundi kya makambuni ala maumasya syĩndũ nthĩ sya nza kũete vaa Kenya ya Kenya International Freight and Warehousing Association, KIFWA, nĩmathanaa kũthũkũma kwa vakuvĩ na silikalĩ kũkitana na kũsiĩĩa kũlikw'a kwa mĩio ĩtaĩlĩte nthĩ ya Kenya. Ũtongoi ũmwe wa kĩkundi kĩĩ ũtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla Frederick Oloo nĩweevĩta kana nũũthĩnĩkĩa mathĩna ala methĩĩtwe maikũmbĩla atandĩthya ungu wa mwavulĩ woo kwĩvo kũselew'a kwa mĩio isukĩonĩ sya meli. Ĩngĩ nĩmathana kũĩkĩĩthya ũkolany'a wa koti nĩwaaĩla, na ĩngĩ kũola ngalama ya kũtwaĩĩsya ũtandĩthya vaa nthĩ ya Kenya. Elected unanimously is Fred Oloo. He will spearhead the industry to the next level. And his team, we expect him to steer clear in the industry and ensure there is efficient cargo clearance, ensure there is also enactment of our proposed Kenya Customs and Freight Forwarders Bill, ensure there is harmony within the partner PGS and all the stakeholders in the cargo clearance within the country and within all custom areas. As we all know that the members who represent the customs clearing agents play a very, very critical role in this sector. Number one, we ensure that we cooperate and collaborate with the government to ensure that all our borders are safe from illicit and illegitimate goods. We ensure the safety of our borders, and we also facilitate a payment of customs duty. I'm very much happy to say that the members we represent in the last financial year that was released by the Kenya Revenue Authority on the revenue, the Department of Customs and Border Control, where we are domiciled, collected 794 billion Kenya shillings. Were it not for the support for these members, I think some of those we could not have achieved. Saa 2 syatilĩka ndatĩka 10, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo waetewa nĩ nyie Caroline Mweni wa Mũteti, na neethĩwa nake Sharon Ndinda nthĩnĩ wa kũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Mwendonĩ wa saa 3:30 nĩtũkwalyũka na maũvoo mbeange kwa ũitiwa nesa. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete.